Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Ityami Mami. Hari ini Mami mukbang sendiri. Dan bagi teman-teman yang udah membantu channel Mami, Mami ucapin banyak terima kasih. Sebelum makan kita berdoa. Amin amin ya rabbal alamin. Mari makan teman-teman semua. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasi putih dulu. Cara mudah banget. Gak suka lemaknya. Tahunya tahu campur. Kebetulan tahunya masih panas. Dan kemangi. Ayamnya kegosongan. Makan kalau udah melalap udah enak banget deh. Tahunya masih panas. Minum dulu teman-teman.
teman-teman, karena nasinya udah habis, tapi Mami mau nambah. Takut kelamaan, sampai di sini dulu. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Assalamualaikum.